Luna, le lapin et le renard. Le secret du lac. Il était une fois, dans un coin ensoleillé de la forêt, trois grands amis. Nuage, le petit lapin blanc, Éclat, le renard au pelage rouge comme le coucher du soleil, et Luna, la fille au manteau bleu étoilé. Un jour, alors qu'ils ramassaient des mûres près du ruisseau, Luna pointa l'horizon du doigt. « Vous voyez ces montagnes bleues ?» dit-elle avec un sourire mystérieux. « On dit que derrière, il y a un lac très ancien. Un lac si calme qu'il reflète non pas ce qu'on voit, mais ce qu'on ressent. » Nuage ouvrit grand les yeux. « C'est vrai ?» Éclat pencha la tête. « Et comment on saura ce qu'on ressent ?» Luna haussa les épaules en souriant. « Peut-être qu'il suffit de regarder avec le cœur. » Et leur nouvelle aventure commença. Ils préparèrent un petit panier avec des fruits et du pain et partirent à travers les arbres. En marchant, ils jouaient à ne marcher que sur les feuilles sèches ou à suivre les papillons. La forêt était douce et lumineuse, remplie de rires. Ils passèrent près d'un arbre tordu qui semblait leur faire signe et traversèrent un petit pont en bois au-dessus d'un ruisseau chantant. À midi, ils se reposèrent sous un grand chêne. « Et si le lac n'existe pas ?» demanda Nuage, un peu inquiet. « Alors, on en inventera un, » répondit Luna. « Un lac où tous les rêves peuvent entrer. » Éclat sourit. « Et on mettra des cailloux de toutes les couleurs, comme à l'entrée de notre cabane. » Ils continuèrent leur chemin jusqu'à ce que la forêt devienne plus dense. L'air était silencieux et la lumière magique. Soudain, entre les branches, quelque chose brilla. C'était un lac, ni grand ni petit, mais sa surface était lisse comme un miroir. L'eau ne bougeait pas, même si les arbres dansaient doucement autour. Tout était calme. Les trois amis s'approchèrent tout doucement. « Vous voyez ?» chuchota Luna. Nuage se pencha et vit son reflet, mais pas seulement. Dans l'eau, il se voyait en train de sauter joyeusement, avec des fleurs sur la tête, entouré de rire. « C'est moi, mais plus courageux !» dit-il, étonné. Éclat s'approcha. Son reflet le montrait entouré d'amis de la forêt, tous en train de jouer ensemble, sans peur. « Je n'aurais jamais imaginé ça !» dit-il tout bas. Luna s'assit au bord de l'eau et regarda son propre reflet. Elle se voyait en train de serrer Nuage et Éclat dans ses bras, sous un ciel rempli d'étoiles, avec une lumière chaude dans le cœur. « Ce lac ne montre pas ce qu'on est, » dit-elle. « Il montre ce qu'on porte à l'intérieur, même si on ne le sait pas encore. » Ils passèrent l'après-midi là, à lancer des cailloux dans l'eau et à rire. À chaque regard, leur reflet changeait un peu, comme si le lac écoutait leur cœur. Tout à coup, un bruit sortit des buissons. C'était un petit faon, aux pattes fines et aux yeux inquiets. « Tu es perdu ?» demanda Luna. Le faon hocha la tête. « Ma maman est de l'autre côté de la forêt. Je ne sais pas comment y retourner. » Nuage s'approcha en premier. « N'aie pas peur, on va t'aider. » Éclat renifla l'air. « Je peux suivre ton odeur, on trouvera le chemin. » Alors, sous un soleil qui descendait doucement, ils quittèrent le lac. Ils aidèrent le faon à traverser un passage de branches, grimpèrent une petite colline et arrivèrent enfin à une clairière où sa maman l'attendait, les yeux pleins de joie. « Merci » murmura le faon avant de partir. « Vous brillez comme le lac. » Les trois amis se regardèrent en souriant. Ce soir-là, de retour dans leur cabane secrète faite de branches et de fleurs, Luna sortit de sa poche un petit caillou du lac. « Pour se souvenir de ce que nous sommes, même quand on doute. » Éclat le posa avec les autres cailloux colorés. « Notre coin magique. » Et Nuage, juste avant de s'endormir, dit tout doucement. « Je croyais que j'étais juste un petit lapin qui fuyait, mais maintenant, je sais que je peux aussi protéger, aider et rêver. » Luna les couvrit avec son manteau étoilé et dit « Et demain, qui sait ce que la forêt nous fera sentir ?» Et le soleil s'est caché,
la lune est arrivée et le conte est terminé.